Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík, 5 mac, 2025. Luwazazi TV torfóttun aññí añár hóboror surhí. ARSA hoi duizon Rohingyar moot Mog bagir hátot. Pakistánor zobordos toiyari Indiyar loi mukabela goríbollái. Hóboror kúlasa. Mog bagiye Rohingya koum ókkolóre zulúm goitté goitté aij foijjonto Rohingya koum ókkolóre ódor baára zulúm gorát asé. Mondu ó Busidongor mazé kissú Rohingya mozlum ókkolóre becá-becí noiya gorí jenosaid cúru goijjé. Ze jenosaid néki 2024 lóti aij 2025 foijjonto Mog bagiye Rohingya koum ókkolóre kotele am gorát asé. Human trafficking, kidnapping, thiañ gunári luwa, héndilla dhoilla dhoilla elzam ókkol diyé dé Rohingya koum ókkolóre fúrai félaibar kucíc. Yiánttu geillai foóru Rohingya duizonoré Mog bagiye dóri mari félai dé yiáno dahá giyé. Ze duizon Rohingya Mog bagiye ARSA hoi mari félaiyé, ítara honó ARSA loi bazá nái, ítara honó ARSAr membar noó dé yián kemot asé dé Rohingya koum ókkolé kalguzari diyé. Híin óilde manúic, híin óilde ezzon Kiyam Mogor ar ezzon Sommoinnar bóli fakka goijjé. Mog bagiye endilla gorí gorí Arakan Rohingya Salvation Army, ARSAr nam loi, ARSAr membar hoi dhoilla dhoilla gorí Rohingya koum ókkolóre kotele am cúru goijjé. Ze duizon Rohingya mari félaiyé geillai foóru, íin honó ARSA loi bazá nái, honó ARSAr sáti fuain noó, yáni ARSAre modot goijjé dé endilla manúic noó, ítara bizinis loi, ítara dhoilla dhoilla kemottún giyé dé bóliyó dahá zar. Mog bagiye endilla ódor baára gorí Rohingya koum ókkolóre jenosaid gorí Rohingya koum ókkolóre fúrai félai niz ektiyari Islam sára hókumot kayem goríbolla bóli yián óilde Mog bagir boro kucíc. Yián Rohingyaye honó tommáde mani noloibóu. Mog bagiye zetún Rohingyar abadire sári nozagói, etún foijjonto Mog zalem terrorist ókkol loi zuddó jihad gorí zaibou bóli fúra Rohingya koumor mozbut karwairi gorát asé.